Dumelang bana, pale ya letsatsi la kajeno le tlo tla le etsetswa ke Ausi Masentle Makgetha. Pele re kena paleng ya rona ha re totobaleng re etseng thapelo. Morena ya lehodimo ya Mosa ya lerato, Jehova lokileng re kopa ho mema ha ile mona re tla etsa pale ya bana. Re kopa ho thusa Jehova lokileng hore e fetole dipelo tsa rona, mme ho be le seo re ithutang paleng ena e re tlang ho bua kajeno. Re kopa tsena ka lebitso le matla la mopholosi wa rona Jesu Kriste, amen. Pale ya rona kajeno e tholwa ho Luka 15 ho tloha ho 3 hwa fihla ho 6. Jwale ha ke tlo tla ke le balla yona kajeno, empa ke tla le jwetsa na e bua ka. Ho thwe ka tsatsi le leng ho no ho na le modisana, ke re modisana la mo tseba? Modisana la mo tseba, o disa dinku. Wa fumana ya naheng, ho na le dinku, ho na le dikgomo, ho na le ditonki. Jwale ho thwe modisana la ha tswa naheng a o kwalla dinku tsa hae. A ke re modisana wa tsana dinku tsa hae di kae? Wa tseba na le hore na dikgomo tsa hae di kae ka palo? Ha kgutla o na tseba hore o na le dinku tse 100, tse 100. A ke re ha ntse di kena ka sakeng ka mona o ntsa di bala 1, 2, 3 ho fihletse ho 50, a bile ho fihlella ho 90, a re 91, a bile a re 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Yaba enana ya 100 ha e hlahe. Ho thwe modisana enwa o la siya tsena tse 99 a di kwalla ka sakeng, a tsamaya a o batla nku enana e nngwe e lahlehileng. E le nngwe fela, nkere la hopola re itse di 100. A tsamaya a o lata nku ena e nngwe, a e batla a e thola. Ho thwe ha e thotse ke ha e kuka, ha qeta a e beha lehetleng la hae mona, a thabile a tsamaya a fihla di kwalla le tse ding. Ha qeta a bitsa bahaisane hore a nyakalle mmoho le bahaisane hobane ho thotse nku ya hae e le nngwe fela. Ke re ra hopola ne re itse di 100. Fela o bona hore o siile tsena tse 99 kaofela a o batla nku ena ya hae e le nngwe. Pale e re rutang, e re ruta hore le rona re le bana re tshwana le nku enana e le nngwe e ho ka thweng ha e bohlokwa. Ke go tla fumana ka nako tse ding ho balwa batho ba baholo fela. Ho fumana ho thonna le batho ba baholo ba ba kae, mme le ngwana le mong. Le rona re le bana re bohlokwa ho Ntate Modimo. Hobane mmusong wa Ntate Modimo re a lekanang kaofela, mme Ntate Morena Modimo o re rata kaofela. E bontsha hape le hore a ke re wa bona Sabata le Sabata ntse re ithuta ka Bebele, ha e le hore ho na le ntho o e entseng e sa tsamaisaneng le Bebele, o kgutla o kopa tshwarelo ho Ntate Morena Modimo, wa fihla a o tshwarelo, o kopa tshwarelo. Ebe mohlomong o ka nka hore o no sa etsa hantle bana ba bang sekolong kapa ka tlung, jwale ka nku eno le yona e ne lahlehile. Yaba monga yona o etsa modisana, wa tsamaya o e batla. Ho thwe le rona ka tsela e tshwanang, Morena Modimo o labalabela hore ha a re batla hore re be ba hae, ebe re a fumaneha. Mme o kgona hore a tlohele bana ba bang, a shebane le wena ha e le hore o etsa jwang, o lahlehile. Ko ho thwe Ntate Morena Modimo o etse ka kae ka re ko wena fela a important, empa re fapane re le batho. Jwale re tsebe re le bana kajeno hore Morena Modimo wa re rata, mme ha re kgutlela ho yena re kopa tshwarelo ya dintho tse re di entseng,
wa thaba mme wa re amohela akere pale ya rona e fella hona mona kajeno. Mme ha re ithutile kajeno hore le rona re le bana re bohlokwa ho Morena Modimo, o re thusa hore re jwetse le ba bang hore le bona le ha e le bana ba bohlokwa ho Ntate Morena Modimo, ha se batho ba baholo fela akere. Ha re kwaleng ka thapelo Morena Modimo a lokileng ra leboha ha re ithutile kajeno hore ha re kgutlela ho yena senatla sa ho loka wa re amohela, ho sa totelleheng Morena Jesu a lokileng hore na re o foseditse ha kae. Re thuse re dule re kgutlela ho wena Morena Modimo ka re thuse re le bana hore re hopole hore re bohlokwa ka mahlong a hao. Re kopa tsena tsohle ka lebitso le matla la mopholosi wa rona Jesu Kriste, amen.